Basta quanto ti costa, tanto ormai tutto qui parla di te Che te ne fai ed è basta come risposta se cadiamo giù Che cosa resta? Non lo ricordi più Tu mi dici no, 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 di notte non ritornerò Frasi scritte per metà, se è vero non lo so, anche tra i grattacieli volerò E lasciati andare, che il cuore ti cade giù E l'amore riappare, va in tendenza e risale, diventa virale